Basi wana mwancho matakara na wego murigeria naende karibu sana ime ya AGRFM asito koletora abalimi au buna bagenderete gukora uburimi na boigo botuge chinseme chichabo maliba nekorokwa bomaliba boroko kurwa sensemo ya bonchari nigo tore enere omurimi Mikael omete machuka kero kurigeria ali ensemo natugete chombe chingia sana na kero gochirigeria echire wero bagotachire wero ono resanga sobwenge chombe chingaigo ngakigwachagete guchituka naende kurwa totebi ngaikwanyolete chi breed echi. Okay, mbiya mono moraria njibona gwata amarieta nengoruku Mikael omete machuka oboremi oboiga gosobotugi oboiga igo nabo chagete mwaka 99 goru 1994 ntua chageta mangana soil conservation program twari gwake mitaro buno gutanga monyonyoko wa utongo egere twasimeka chinsi yage mitare rigoro ekero twake mitare yege project yeye gache kagenderera lakini gaikase kwera ekero yaera ministry ya agriculture karenja bwate chinguru na inde njanje tabarimi mono bakaba gototarira kurigiringa kimitare iri genderete ekero bantarira senka yanega bakanyora nga imitare iri yane igere mia nandi chinsi yagambe to ichiri chingia bakatware birengere byo kundigeria njera ntware ng'ombe ya mabere paitani na bwate chombe chike gusi ekero bandigerie njera ng'ombe ya mabere kaboro ko bakonye chombe babwate konye baira bali mbandi chierire lakini bakange pool scheme eri yari go puliti chombe ma pool scheme yenga kora nere miaka 3 ekero na kora ne pool scheme miaka 3 ekabanga na rosanero gotuge eri ne bwate challenges kogera chombe chigocha asenka yabo ko wasafti tori komanya esichiarwa tori komanya magwire chibwate nkanyanga balimia bange bakorenta chiombe bakombure ninga chiarwarire eri ngajanganyanga yatwarire oborwaire bono nga moyo no gakuna chuwa karenge na ndio kogenderana pool scheme yega nkagenda obisi nkaeresa bagiracha bagante binge gento kora igokurikari rube ni eri eyo egere tukurire ng'ombe ya mabere nkaoni eri eyo 30,000 ekagenda nkaenda nkarigie ng'ombe ya mabere kurwa sako rukupuleti mugako ngoneretie ng'ombe iga ari kuruku Paulo Jerioti ni munyorete bakabona iga na inde ekero na chieto igo na arenge na rekororoka no moke no ni chibesa nsabete ta kagere tinga ninchi tware gekogere na rekororoka no moke sana lakini akanyanga ninchi bwate nkamutigera chibesa echo lakini agasiboka gante binge gento gokora genda oganye ng'ombe ya sako kutaracha itukuria ichuma ngaboka ngaenda taracha nganyore ng'ombe iyi yane yachire kurugure ya ikiro kanyere ntanka abantu abange banginde tomoyo igo bari gokana ng'ombe chiagire tinchiri ko baseita bakangi tomoyo enchera gocha buna togunya gocha igo bagante nga chibesa chigwatu tene chinge kanga no boli mokwagorete lakini inchenke yo moyo buna naika ng'ombe iyi buna yarenge yemo iga nabo yachagete ko gosarara yachete gokam ekabeka morio bwangobu ekabeka chimori chinyinge naoniri amabere naoniri na armoro chenkorerete gasi go muchio yone in fact chombe chichiane chionsi pi igo chirueta ase ng'ombe yemo ng'ombe tena nyako gora korunsko Igo chombe chonsi pi echisararire ne ng'ombe yeme inaruseti puleti nere chinyorete iga na inde chinde chinyinge naoniri na chimoroje chiansomeirie abana na chichianga gachiro muchio iga bunore iga ne ng'ombe kento nkeyo orareng'ania mone ng'ombe kero korigere buya ng'ombe ebwate faita ere nyinge egente getang'ani megondo yane yonsi pi igere metobu nintasimekera bwoyo oitere ng'ombe eye obwoyo bonkorusiga igo nkobo transport naboira nore matiake senkarimete naenda natobie emegondo nasimeka chindagera ororo okay obwoyo oboiga nkoni ande buna bono omonto aiche omosani one nabo akong'eru mbiri namo epick up eye moira
igo buoyo bwone gankoni ande na ndo buoyo ngotumika ande bwankonyira saa tambe sana egento gia kabera amabere nyuma ntara akora obotugi oboiga nabwata obokong'u nabwata na oborwaire ase enka yane abana bari konya kundwarira rioka kera nara gosomba gochinya gitari lakini buna eng'ombe yachete mochi oyo iga amabere agansa gotoka nyasaye gankonyete oborwaire obo bogasira etorarwara oborwaire bore na omokawaita iga rikuba lakini abana bane bagokina emebere ere mia tindi kora gose ngochandeka bare mono okay egento kende eng'ombe egonkonya na echibesa eng'ombe ko yabekire emori chiombe echiga buna oroche chire iga nkoruchire amabere buya hano amabere nkontore amabere aya iga ekero twoniri nkobekera ntori chibesa amo twakanira abana school fees nkobekera ntori chibesa amo twagora noa na ekeginga buna bono nabo twabekera chibesa amo korwa ase amabere epickup nere mwaroransa tukagenda tukagora eng'ombe yatokonyire mono naende buna ndoche goikera iga naki ekogera nkonya kogesa buna nabataire nansirete eng'ombe eyemo ngacha chiombe ibere ngacha isato mpaka bono iga mbwate chiombe chinene 15 ibere na echimori nchiro igo tinda atwara kerengere ng'a gose chiang'isanire naende ning'enderete kogesa egere buna ndoche ng'a gento nkeiyo ndakore mono goetania obotugi bwe chiombe okay abanto babenefitire korwa asende nimbwate abanto bakoragera korwa ase enka yane iga goetera chiombe echiga bagosomia chifamiri chia abana babo goetera chiombe echiga okay buna nabatebia obwoyo nkonia ande obwoyo ngosimekera ande endagera igo tindochi gento kerenga kende gera ndusi ase obotugi bwa echiombe nkoranyora chire chieri pati mbaya lakini bono eri ero tindi gotuga okoa moroche space mbwate tingwasa gotugana naende amang'ana echieri ekero nanyorire eri igo nkorigia omoremi oria otagete gotuga eri namoera amabere ewiki eyemo oira ero ochi gotuga tindi komogori besa chinde namoira okay inye otagete ng'enderere komorendera igo tokoigwana twasainia contract mabere aria ekonyukera rituko aba okong'akana lakini egera okoena na busa tari kwa ekero yakorire wiki nkoena na busa nkoena na busa gekogera ise kobere esinde naende timbwate kerenga gekonyetuga igo konyora ng'a nkonyora asara kogera ng'a emori eri naende etagete enywa amabere amange teri koeng'ana ritororo onye gotagete eri eki nechi kogokonya goikonyia amabere amange goetania emori ritororo igo bono iga erang'a asara inche imbuya ng'e omonto bosa anache asara eri nare gochikonyora kabisa bono ebigwa kwana gari ng'a chiombe echi chiagokonyire ase enchera ya amabere kero kende amabere ang'ana ng'aki ogokama ase rituko okay iga ekero chibekerete ndie chikorataboka chiabekera rimonore 10 gose 8 nabo okonyora togosangereria amabere rita 150 korwa enkei rituko buna bono iga naketake amabere tokorusia nabo are gati ya rita 80 mpaka rita 100 orocha amabere aya iga ase tokoira igo twakanirwe ebesa buna bono amabere erita igo togokorerwa siringi 50 igo ase nkoira ngwakanwa asande ewiki asande omotienyi chibesa echi ekero nachinyoreire amo iga nabo okonyora chigo chisaine chiratokonye gose program ende tobwate chiatosupport yake iga market ya amabere ati ngothe gose neborete nero buna bono nimbwate enderi inche biekomonya nenkoira nde nachete ngakwana na abanto aba ba Kenya Dairy Board bakanchakia edairy ari matongo nabo amabere aya ekero igete ng'a ntigareire nabo nkoira ase edairy yane lakini kaerete nashukuru ndire goikera isa chine kera abana baigori chukuru kwanyora ng'a bono consumption ya amabere ekobanisha kwanyora amabere aya ntigareire sina nabo nkoira ari matongo nao nakora igo nanya konyora rusiende gose amabere asarikire gose ng'itero bono kero kende togokwanera amang'ana ya amabere kwanya gokora any value addition buna ari gwakwana chinsemo chiri chia ritoke okay buna tore iga ntosomire ntomanyete korosia yogati amabere aya igekera atigaire nabo tokorosia yogati lakini twonire okari ekogera ntoranyora certificate ya Kenya Bureau of Standard lakini eki naki ekere machake dairy eye
ntobwate ekerengereri kiogocha gotwara toenda escapes eso to satisfy twanse korosia yogati chiaito chibekire omorio Kenya Bureau of Standard twa supply no supermarkets ekira kiekerenge tobwate gochimotu twari gotwara chiombe chinyinge ekera tutwara amabere amange tonyora amabere isaine ekera naini mabere tachi gotobora gochimotu twanse gokora packaging twapakia amabere twaoni twarosia yogurts na binto binde biri bikorwa asa amabere mpata bune binto bune Asante sana bone gwete nga ekero bwate krenga no bwata maroro ando chinga kerege ntege kwenda nganywe sebona bono ekero na nto kwanira mabere na ki ekero chombe chikwate bana bora sangichi ya chanyore chimori yange ikinane ikomi ogocha gwat kama no koboko usino gwate machine okay maega ntu akakamira na magoko lakini ekero tu akakamira na magoko na bwate challenge enene sana bakori wa simbale kongoma mukori gasi agocha como train gasi kubwate gasi kabisa orosa gukama ogenda lakini ngacha kanyanga tigangore machine machine yeiga yatokonyire mono chinsa jiri tu agatumikire ese machine wone chi aliti use engombe ye mona utwara gukama up to 15 minutes to 20 minutes lakini lero 5 to 7 minutes chiombo ukorete na inde ombwate machine yokama chiombe ibererimo ne machine ye nyasaye na nkonyete kabioka njanya konga pako ngubonde igo nindo chenga nintwara chiombe bono iga machine nchigo nkongera gukama no ni nchomo nyene mokori gasi na tatoko na bongo kama chiombe chionsi nako koetra mbwate machine lakini ebe no koboko chira ngoboko ngobonene tugotige machine ine rande stora rapina no muremi uri isiko gari ararora okay machine ine ro ngokonyero kiande nero okay korende naende toko genda nkame urigeringa kigo kama sawa tutaragenda gabumete what is the ration chindagero kwa chombe chia ku maintain chibe healthy okay chombe chibuna chireiga inchi nabo chinga binadamu mwanya bantu goikachiri endagere korukwe balance diet puno roje jinsi yake chigenderete koriga ederi mirinero ederi mirinero okay ninsimegete endagere korukwa desmodium ninsimegete endagere korukwe kariandora metenere mwara mugonda ari mekariandora na inde bono nimbwate kerenga kigo jaga gusimeka no ne ndagere korukwe rusani ekera engombe utaketu aro mobero muya uikonye balance ri endagera egente getangania engombe nyora mache egento gia kabere nyore chinsiaga enyore ederi miri oburukanie desmodium mwene rusani muna twateba engombe na inde tobase komisia egento gekorukwe echumbi minerals nene kintu kia maana sana somo bwe ngombe avatari ebinde bibore lakini echumbi tebora bono otake ngombe kwa mabera mange amabera ari quality goikonye kore kintu tokoroka balanced diet ya somo beroye ngombe manya kwa mabera mange na mabera ari quality toko ngombe chinsi agachioka o expect kwa mabera maya kose kwa mabera mange aya chindagere china chigo chiaro cia mabera ari atwaro bwanso chindagire china chigo chiaro cia mabera ari aba mange alright na gose chombe chao chanya kubwatu na maroira ndonsi okay engombe ye unity teri korwara mono amarwaire buna bona arache na marwaire ya makama ko kagere biuno ekeroro chenyi chingiterete igani konyete bukendu obonge turi konya ngombe kurwara kiuno mono challenges to gotwara chombe echi infertility gekogera chombe echi ngonye nchigiterete iga igo nchiko nya bukendu chombe echi nyengo chisibikere week display nchiko nyora magecha ya chiko chirentera marwere buna bono ICF igo ninchi yani ni protected nechi sese chiana ni chitangete nchirgo tara mono kuruma sese na chiko genda chirenta marwere gwetere binera biri igo oborwere bo challenges bono tokora twa chombe echi infertility ogotabwata chimbego lakini naro na chandika samatu kama ega ekero na nyora nga komigisi chindagera ncho nko ngombe buna bone chumbie gonyete chumbie ngiya orente chindagera ichi buna bone desmodium gwacha kania se ndagera
ederi miri isaine eng'ombe nayo ikobwata embegu lakini amatuka maigani amokonguru buna arabutwara sana kurinde ngonya koba batekia ndoje ngakapa kamboko na ekero gochi ng'ombe chikoba sabde ngayo kwenda kwa harusi ekero kora artificial insemination ngayo gocha kwa harusi nara tumegete abanyagitari korumaiga bange sana lakini bono na changa twara umunyagitari oyomo ngotumika ase famu yane na endoro musubati bunaye agokore gase ngiyo gweta basacha kobwata umunyagitari oyomo ngosomale chiombo manyakire character ye ng'ombe na bagotara no mbosa igora chire koti orarigereria ng'ombe kiyanyore twe ng'ombe matukare nga yakorire nkietaraganirie mbego egintu bune ekio na bakorwa advice na ndi kwanyora nga nkomanyara chiombe buna chigendererete igo umunyagitari nche ombwata oyomo ngwakana na inde ndoche gasi ningi yagonkorera buna bone ng'ombe buna yacha kogania mbego iga igongo mwakeresi dina yacha kakimaiga nero manyete nga sanga pia gocha korwabu nyana mwakira sai na manyete nga ngoikira sanga pia ora mbege ya be bone tachiko goeta bon. Asante sana umutegereri nabego murigeri o AGRFM ekero kurigeri gaiga chombe chire smart ene nchire ye moto gokinia abaremi kurensemo ya gusi ase okuba showcase nabego koboroke nabego kubasegeta ngaki egasine gasi naboko bo muremi naboko bo mutugi egento kyomwari nkorere nga asenseme yo butugi bwa chombe kero kende uno bwata kuganigete uko konya nsemo ichombe okogani buna kogokonya kure nkonye chiombe njira kie obokonyi ochase sekte nkonye korunsi kogocha nje buna bono igati nkogani montange ng'ombe nkabwone nimbwate chiombe chisaine egento ndagani technical advice county yeito erosia sector yobotugi bobe buna bwakabeire kare twabwata ababusa bagatutarire kirenga kibamanya problem tobwate ababusa mbaro lakini in fact challenges bagwetera ni chinyingi na bakwara paka understand mo bisa bata giteko gocha gutarira umurimi kwanyora nga tabwati maguta segari ta koiruruka ago ikiranya tabwati maguta segari igo ngonye serikali ye county nji yarigereri ere ndaba bisa babuya yaba maguta yaba bekira chigari aba obisa baeta batarira abalimi bamanya problem abalimi babwate kange yababuya una bona nabo konyora chi technology chiachire enjira yokoragiri chiombe ya chenchire lakini ina ntwanye kubiku seminar to somiwe bune technology yaachire ngakira tokonya ngakitora akore tonyemanya kwanyora ntuna botomenyete technology iri enkoro kwanya abantu bande bagendereire abande toirana tense una bono gende chisemo nchiro chiagendereire ase technology chiabono echikoragiri chiombe lakini se itabari mibange bara mayanga kibakoragiri chiombe egento kende asense amo yobotugi oboiga ndubwate challenges chechipara na aragirie ng'ombe na kamira mabere lakini para te yongweteria mabere ayo ng'iki echiro ni nene challenge ya membe sana igo serikali yari gwanje torose chipara chibe chingia alafu serikali ye county borie beke chibesa chisaina saba livestock officers aba livestock officers basensitize farmers baba somigore chi technology chiachire chingeni ikukwara gocha konyora inche bono iga buna ngigete bwona inche no monto ndikire igo ngerigete omongi none igerigete buna bono inche ngwero ke director se famwe yani omole mine manager igo rende bune director nimbwara chibesa ngori asomotie kwetera mabera ya nenkoni kwetera bintu binde nkoni omongi nane na bwara chibesa chia yakori chibese chiga chiatokonya asobogima bwaito igo kire serikali yari kumeki effort at least abalimi abange baba batugi abalimi abange bakoro oboremi igo kwara gocha konyora ntoriko banacha gochikonya gochande serikali ngatolike chigasi taya chigasi echire setore tokonya gusumbuya serikali lakini serikali yetera toweka buye neyo asenchira ya bene tugukorera agose nkikwanya gutwara kerengeri cyo gutuba ng'ombe nde ng'aho utatika chi freshan. Okay, na tugete chiasha na burukaneti lakini na roje nga chi freshan no ari chikuri ndagere nyinge na ende nkoru chira mabera mange
igore nenga tware kerengere ikyo gutuganje bone kerengere kiane bwane gutugaji frisian chioka na inde bunanko nyako chaka e breed eri na chakerete bono giredi kiane geko nyako gutira guchigoro nje gutwara chiombe chiri nene eri arabe kwendege korumumbu nje nabongo nyaroseri Kenya na inde famu yani bono sawa igani gotole nsemo ya bomari base tole umugondo okoriko nka Kebaso ariba Kebaso farm na enseme iga omulemi Michael Machukani ga goteba iga asansemo echiombe Rose Chipara litangani county government nyara koleta technical support asogokonya abo bisa banyara goika chinsemo chemigondo yabo elio banyara kubakonya na baigo mube komoke kabisa gokinia oboremi korwa sensemo ya guzi korwa sende nkoro commercial tita goikari tukolinde naende bye bye.